Nah, iyanatu ku mateki matu, iyaro sufirie, hakikinna iyaro watakkaleta ro, mapparenta-parentae, yaseng jiwa, sibawa nyawata messu pole ri watakkaleta, dikeluarkan oleh malaikat Israil. Messuna pole watakkaleta, tamana riasengnge alam barzah, ya. Nah, ipessu pole malaikat Israil, kemudian dijemput oleh Mungkar Nakir. Dibawa masuk alam barzah. Aga yaseng alam barzah? Iyaro kata-kata barzah, ri lalenna Al-Quran malebbi'e, mabbettuang tembok, dinding. Lalenna surah Ar-Rahman makkeda Puang Allah Ta'ala, "Marajal bahraini yaltaqiyan." Ya. "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Iyaro wae salo'e pole Danau Tempe, wae Lawi, air tawar. Massolo muttama ri Fallima, siruntu'i wae Pajjewe ku Fallima. Ya. Iyaro naseng marajal bahraini, napassolo'i Puang Allah Ta'ala dua salo. Siruntu. La yabghiyan, bainahuma barzakhun, ri pallawangenna wae Lawie sibawa wae tasi'e, barzakhun, engka tembok. La yabghiyan, de' nasicampuru, siruntu de' nasicampuru. Iyatu wae Lawie de' namancing mapejje, wae Pajje de' namancing malawi. Na benengnge sicampuru'i, mapejje maneng wae lettu Danau Tempe. Naiki engka lawai, iyaro riaseng barzakh. Iya tona lawai to matewe sibawa to tuo. Na benengnge de' gaga barzakh, tita to mate. Engka to mate ta seddeta. Itu tafsirannya Quraisy Shihab. Jadi itu to mate pada lona ikonro ko lalenna akuarium e, bale. Ya. Narekko mangolo yolo ni tonronna suruga, depa natama suruga ero to mate makkokkoe. Ku mangolo limonri naseng Quraisy Shihab, nita anak pono, ekaniro beneku, ekaniro anakku, ekaniro wijakku, ekaniro bembeku, ekaniro manukku, bolaku ro. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi mustafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla idza balaghatit taraqiyah, wa qila man raq, wa zanna annahul firaq, waltaffatis saqu bis-saq, ila rabbika yawma idzil masaq. Sadaqallahul azim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita melangkah lebih jauh, mari kita terlebih dahulu. Malam keberapa ini, Pak? Malam kedua ya? Ya. Malam kedua nih. Ya, malam yang pertama. Oh, malam pertama. Ya, pertama. Wujud misalnya. Oh, iya. Mari kita membacakan Ummul Quran kepada almarhum Muhammad Ilyas, ya. Muhammad Ilyas. Muhammad Ilyas. Semoga beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan ampunan, mendapatkan rahmat, serta ridho atau keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hazihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak-bapak, ibu-ibu, majelis takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge kalau kita berbicara takziah, mattakziah, ero mabbettuang ipenre, ya. Ipenre, yarega irampe-rampe. Irampe-rampe anu magessingnge pole ri almarhum. Sarekkuammengngi engka sifat-sifatna magessing irampe sehingga weddingngi naccueri tauwe, sehingga menjadi amal jariah. Ero makna takziah. Meninggikan, ya. Meninggikan atau menceritakan hal-hal baik daripada almarhum. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ada yang perlu kita pahami ini. Jadi, sebenarnya pole pegaki, melo toki lokka pega. So, mega tu tau de nisseng maga teki, ko tu ko mate ki, teki monro. Iyaro to mate tegi monro makkokkoe. Kokoro ya watanae atau di mana? Nah, ini yang perlu kita pahami karena itu jelas semua diceritakan dalam Al-Quran. Ya, diceritakan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran surah Al-Mu'minun, sebelum kita membacakan surah ini, kita terlebih dahulu aga yasengnge mate. Yasengnge mate, lette onrong. Jadi sebelumnya itu Al-Quran dalam surah Al-Insan berbicara, "Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura." Ade'gaha natakkappo ri ero rupa tauwe engka sewwa wettu ero rupa tauwe de wedding, tidak bisa dia disebut. Ya, waktu itu kita masih di alam arwah. Ya, itu yang disebut lam yakun syai'an mazkura. Manusia pada waktu itu sesuatu yang tidak bisa disebut. Ya, belum berwujud. De gaga bentukna. Kemudian 120 wenninna ri laleng parimmananna indo'na, 3 kali 40 hari, 120 wenninna kan, ditiupkanlah roh, ya. Ditiupkanlah roh. Diseppungenni nyawa ko Puang Allah Ta'ala. Engkana bentukna, monroni koro ilaleng parimmananna indo'na, 9 uleng. Engka to sitaung, ya. Imam Al-Ghazali itu 1 tahun baru lahir. Nah, yero alam rahim yasengnge alam tempat, onroang. Alam rahim, onrong parimmananna indo'ta, 9 ke uleng. Onrong mato sennero, cuma macikkei. Ya, ifanreki melalui tali plasentana engka tiaseng lolona indo'ta, dikirim makanan lewat itu. Ya. Kemudian 9 uleng harus isalai ro onrongnge. Letteki pole ri alam rahingnge, lo ri lino, alam dunia, onronna lino, aga yasengngi? Jaji, kelahiran. Ya. Kemudian matu melo isalai lino, meloki lette alam barzah, aga yaseng? Mate. Ya, jadi tomi tau lette onrong maki. Ai, tomi tau degaga amala. Ya. Iko degaga amala, mi tau memang tau mate, tapi ku mega amala, de mi tau mate. Ya. Degaga amala, degaga sidekke, degaga werekkada maja, bali bola ni mana sibenci. Mi tau tau mate ko mappakoro. Nega ku magessingi ampe-ampe, de mi tau mate. Lette onroki. Ya. Niga lette onrong? Waleki perumpamaan, niga sebenarnya idi. Ya. Webara iya ro watakkaleta, engka tellu sewa-sewa ko ro watakkaleta. Iyaro watakkaleta, iyaro timutta de nannenna ko degaga parentai. Iyaro matatta de nakkita ko degaga parentai, iyaro idi de to jokka masigi ko degaga parentai. Jokka to masigi e narekko engka parentai. Niga parentai ro? Iyaro mapparentai ko ilalenna watakkaleta, iyanaro hakikinna idi. Yaseng bahasa Arabna jiwa. Aleta na iyaro. Ibarat oto. Iyaro otoe melliki oto baru. Iyaro otoe engka banna, engka masinana, engka listrikna. Ku marunni otoe, baru otoe, wedding lolo. Marunni, engka, aga kurang, agana digaga? Supirinna. Supirinna. Iyepa nalolo oto ku engka supirinna. Na iya watakkaleta pada lona oto, engka nyawana, engka listrikna, nekia engka supirinna ku laleng, iyanaro supirinna mapparenta lo kiri lo kanan. Iyaro supirie, ku de namagessi paddisseng agamana, de nalokka masigie. Akkeda maneng matinroni. Aro. Makanya akorangnge tellung rupa tau menurut akorangnge. An-nafs. Ya. Yang pertama, nafsul ammaratum bisu. Jadi Nabi Yusuf makkeda, "Wa ma ubarri'u li nafsi, innan nafsa la ammaratum bisu." De ulle aleppe pole ku aleku. Inna nafsa, nasaba aleku, la ammaratu bisu, tuli mapparenta ku anu majae. Mapparenta ala jampunna ero tauwe. Engka tu ku laleng makkeda tania jampumu. Naike ku degaga mana tu nasa, jampunna tauwe jampuku to. Nasaba mage supirinna degaga mana. Iyaro yaseng la ammaratu bisu. Engka to tau rupa tau yang kedua, nasaba Allah Ta'ala, nafsul lawwamah. Wah, lega je jampu dega. Jadi bimbang. Nala jampunna toba we. Wala je jampunna tauwe. Iya, iyaro yaseng lawwamah. Pura pegau dosa, masa sekali tapi nabi kosi baca. Uro matu na mabalu na kurangi timbangangnge. Masa sekali sih, napegau matu aja. Iyaro yaseng tau depa na matette, tali ragu-ragu mupi. Ya. Yang ketiga matennang, nafsul mutmainnah. Ya. Asal lebbangi masigi e. Jokka masigi. Dena gaga makkeda loka jom tinro de. Ayo matennang. Manessani jokkana. Ya. Jokka pasae makkeda lo timba de, dena lo kurangi timbangengnge, dena lo mabbelli, dena lo maga. Ero yaseng tau matennanni. Ya, matennang. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanatu ku mateki matu, iyaro supirie, hakikinna iyaro watakkaleta ro, mapparenta-parentae, yaseng jiwa, sibawa nyawata messu pole ri watakkaleta, dikeluarkan oleh malaikat Israil. Messuna pole watakkaleta, tamana riasengnge alam barzah, ya. Nah, ipessu pole malaikat Israil, kemudian dijemput oleh Mungkar Nakir. Dibawa masuk alam barzah. Aga yaseng alam barzah? Iyaro kata-kata barzah ri lalenna Al-Quran malebbi'e, mabbettuang tembok, dinding. Lalenna surah Ar-Rahman makkeda Puang Allah Ta'ala, "Marajal bahrain yaltaqiyan." Ya. "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Iyaro wae salo'e pole Danau Tempe, wae Lawi, air tawar. Massolo muttama ri Fallima, siruntui wae Pajjewe ku Fallima. Ya. Iyaro naseng marajal bahraini, napassoloi Puang Allah Ta'ala dua salo. Siruntu. La yabghiyan bainahuma barzakhun, ri pallawangenna wae Lawie sibawa wae tasi'e, barzakhun, engka tembok. La yabghiyan, de nasicampuru, siruntu de nasicampuru. Iyatu wae Lawie de namancing mapejje, wae Pejje de namancing malawi. Na benengnge sicampuru'i, mapejje maneng wae lettu Danau Tempe. Naiki engka lawai, iyana riaseng barzakh. Iya tona lawai tau matewe sibawa tau tuoe. Na benengnge de gaga barzakh, tita to mate. Engka to mate ta ku seddeta. Itu tafsirannya Quraisy Shihab. Jadi itu to mate pada lona ifonro ku lalenna akuariungnge, bale. Ya. Narekko mangolo yolo ni tonronna suruga, depa natama suruga ero to mate makkokkoe. Ku mangolo limonri naseng Quraisy Shihab, nita anak pon, wekkaniro beneku, wekkaniro anakku, wekkaniro wijakku, wekkaniro bembeku, wekkaniro manukku, bolaku ro. Nita. Ya. Sininna masalah malebbi, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana riaseng barzakh. Jadi, itu messuna nyawae, itu nyawae messui sibawa aleta. Nasaba ikang watakkaleta iye otomi. Ku madde supiri de gaga, Dena mate itu otoe, dia tidak bisa kemana-mana. Nasaba iyaro tubutta tersusun, kalau engka yaseng ilmu kimia atau ilmu biologi, iyaro watakkaleta tersusun dari unsur-unsur yang mudah membusuk. Pada matolo lona itu olokolo'e, balawo, nyonge, narekko mate kan harus silemme, nasaba de naganggu iyaro baunna. Iyaro nyawata sibawa hakikinna idi yasengnge jiwa atau supirinna watakkaleta muttama ri laleng barzakh. Ya. Ijempu iku Mungkar Nakir. Ya. Nah, sebentar kita bicarakan ini. Ri lalenna surah Al-Qiyamah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kalla iza balagatit taraqi." Ya, ya surah Al-Qiyamah sebelum-sebelumnya ini, yero narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ero foto aja mo masekkekengngi waramparammu, aja mutalliwa werekkadamu," dan seterusnya. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kalla, aringarakko. Engngerangngi iza balagatit taraqi, narekko engkani iyaro nyawamu siuse ri tigaro'mu." Ini taraqi ya. Posono? Siuse ko lo messu e. Engngerangngi ri wettunna, ingatlah ketika nyawamu itu ingin keluar di ini. At-tarquwah. Taraqiyah istilah Al-Quran. Posoni tauwe, ya. Loni messu ero nyawa. Wa qila man raq. Makkeda Puang Allah Ta'ala, niga na to jago wal dipasero. Iya kan? Ero Puang Allah Ta'ala, paddeppungenni. Paddeppungenni tu accamu, paddeppungenni dokter anumu, tessui ero nyawae melo messu. Wa qila man raq, niga melo. Jadi makkani ero lapong tommadang, wa zanna annahul firaq. Nitani malaika kan? Nitani malaika. Wa zanna annahul firaq, makkani tommadang, wi, iyena esso assarengekku sibawa lino. Emi nette. Magi de nette, nasaba aku tu dalam kitab Ihya Ulumuddin, narekko melo ifassarang nyawae watakkale itu, Pak. Koro monro peddina, melo i tari tau, melo i gora tau, degaga kekuatan gora nasaba seluruh kekuatan ipake untuk tahan peddi. Jadi, nawani bawa ero melo tuma wa zanna annahul firaq, we, iyena esso assarengekku sibawa lino. Ya. Biasa tu bebeni matanna. Solo-solo matanna. Iltaffatis saqu bissaq. Sijeppeni witi atauwe sibawa witi abio. Ini Al-Quran surah Al-Qiyamah. Ya. Bertautlah betis kiri dan betis kanan. Nappa sipije makecce. Naseng akorang. Wal taffatis saqu bissaq. De mulle pakedo. Padahal ero witita biasa pake mattendang aga. Pake jokka kemana-mana, nappa de nulle kedo. Ya. Dalam tafsirang Ibnu Abbas, yasengngi sipije witi abio sibawa witi atau bertaut. Betis kanan dan betis kiri adalah siruntuk dua peddi, ketemu dua penderitaan. Satu, peddina assarengenna nyawae sibawa watakkale. Dua, peddina atitta ternyata iyaro ikumpulu e selama ini degaga gunana, dene waiki. Aro. Tarini we matanna we ternyata iye waramparau paddeppungeng degaga gunana, dene waika. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ila rabbika yauma izil masaq." Ya esso, ipalesu nako puammu. He, ipalesu nako puammu ya esso. Ai messu. Tega monro messu nyawae. Tega monro messu nyawae. Narampe akorangnge. "Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah, nasiyatin kazibatin khatiyah, falyad'u nadiyah, sanad'u sabaniyah." Tega monro messu nyawae. Ku serre. Iya makkeda akorangnge. Allahu akhizu binasiyatin kulla syai. Puang Allah Ta'ala malai nyawana tauwe ku sere'na. Oke, ko messu. Makanya tu ku biccu tauwe ke tu koro kedo-kedo mafica asenna, lembek di sini, itu ubung-ubungnya kan, di situ masuk nyawa, di situ keluar. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala koro surah Al-Alaq, "Kalla." Ya. "La illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah." Narekko de melo pajaiwi simata mabbelle, lanasfa'an bin nasiyah. Ucabu itu. Wale tu nyawamku sere. Ya. Jadi engka tau simata mebbu dosa de nelo bacai, mabbelle de nelo pajai, sehingga talliwa-liwani ampe-ampena, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La illam yantahi lanasfa bin nasiyah." Kalau kau tidak berhenti melakukan itu, saya tarik nyawamu di ubung-ubung. Nasiyatin kazibah, nyawana simata to mabbelle. Khati'ah, nyawana tau simata mebbu e dosa. Falyad'u nadiya, obbini to jago manaseng Puang Allah Ta'ala. Sanada ussabania, wobbi to malaikat as-sabania. Jadi ada malaikat as-sabania itu ketika orang jahat itu yang mau mati, malaikat Israel mencabut nyawanya, ada juga malaikat sabania membantu melakukan penderitaan terhadap orang itu. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi messuna koro nyawata, muttama toni tu ko alam barzah. Alam barzah, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Lalenna Quran surah Al-Mu'minun ayat 99 dan 100. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hatta iza jaa ahadahumul maut." Narekko napoleni amatengeng salah sewwammu tu, apabila kematian mendatangi salah seorang di antara kalian. Ya, muttamani ko alam barzah, aga nako. Qala, makkeda ero lo to mate, "Rabbi, e Puang, rji'uni, palesuka paimeng ko lino." Magai, nasaba engka mupa lino kan? Tania matu ko neraka tauwe gora makkeda palesuka, de nagaga lino wettunna tama tauwe ranaka. Tega monro gora tauwe makkeda palesuka ko lino, makkokko ko alam barzah. Ya, nasaba engka mupa lino. Qala, e Puang, Rabbi, e Puang, rji'uni, palesuka ko lino. La'alli a'malu shalihan fima taraktu. Lona pegoi amala madeceng iye pura utettang. Saya akan melakukan seluruh amal kebaikan yang telah saya tinggalkan selama di dunia. Ero, sininna ero tau ko alam barzah makkoro. Jadi sebelum tamaki alam barzah masesse kale memang ni. Nasaba pasti tamaki de iloloka. Igilir tauwe. Igilir tauwe. Kalla, makkeda Puang Allah Ta'ala de. Innaha kalimatun huwa qailuha. Omong kosongmu ya tu. Itu omong kosongmu saja itu. Wa min waraihim barzakhun. Ini Al-Quran mengatakan, rijulilinna iyaro to mate barzakh. Ini barzakh, alam barzakh, engka tembok. Ya. Sampai kapan di situ? Ila yaumi yub'atsun, gangka ipatokkonna matu pole ri kuburuna. Ya. Jadi ku ipatokko pole ri kuburu, carana, makkeda Puang Allah Ta'ala, yaitu tokkonna tauwe pole ri kuburu e pada lona. Al-Quran bercerita pada lona. Masukki mita tikkai. Lama sekali 30, 40 de nabosi, mate maneng aru. Sijak bawa bosi, nappa makacokko-cokkoro fema iyaro aru e mate. Seperti begitulah kamu dibangkitkan. Ya, seperti begitulah kamu dibangkitkan. Jadi kemana tau iyaro to mateta, neneta riolo, nene siagatta, syallafita, engka maneng ko alam barzah. Dan semua orang menyesal. Dan semua orang meminta kembali ke alam dunia, melakukan kebaikan-kebaikan. Nasaba engka mupa lino. Gangka sampai kapan tinggal di situ alam barzah? Ila yaumi yub'atsun, sampai terjadinya hari kebangkitan. Sampai terjadinya hari kebangkitan. Nah, itu ku messuni nyawae. Mabiasaki ada buku itu terkait dengan orang-orang yang mati suri. Mati tak 2 jam, 4 jam apa moto memang. Agak pernah saya ketemu orang begini di Todaya. Ye, ternyata almarhumah ini makkunrai. Ye, makkunrai, de gaga sikolana kasi. Nai kita lima ngaji ku anre gurutta Kiai Haji Muhammad Nur. Di Masjid At-Taqwa. Talima ngaji. Aga napegau ero makkunrai? De gaga ku elei pole masigi e, nibureng we pella, nibureng nanre anakna lakkainna. Pura isu massempajang dua nappa mangaji. Iyaro bawang napegau. Biasa naseng matinro ka ku yasenna akorang, ku elei mate. Dua kali mati suri, coba bayangkan. Ini 4 jam, ketika mati, mati ini 4 jam itu, meloni cemme, meloni akka, nappa moto ibai makkalari tau e. Maka mulari mau naseng, na mate ni jokka carana moto, na sedih pole maka jokka-jokka. Engka naseng tau cewali kanan, cewali kiri, yero watakkalena de nafita tapi mabbentuk cahaya. Natika lokka cemme-cemme. Alam barzah kan. Waktu ku cemme-cemme, metta ka cemme-cemme makkeda ka de fu langsung jalloro. Wettuku de' wassialoreng nappa moto na. Pole maka nasa cemme-cemme. Jadi gambaran itu alam barzah. Jadi alam barzah digambarkan juga oleh ulama yang lain seperti ruang tunggu. Engka tu ku menre ki Juppandang loki jokka makkapala pesawat. Terserah ku tu dita. Ya ku mega dita weddiki manre ku tu, weddiki tama VIP, istirahat, apa semua itu seperti begitu alam barzah, tergantung amal soleh kita. Ada ruang tunggu. Weh, anu tu, tama ke rumah sakit. Si keluargaku tu ada cedde onrong makessing-kessing aro. Ku degaga misseki. Degaga misseki. Jadi yang kedua ulama makkeda ku alam barzah, ifatinro, alengang kalung itu, fatinro. Jadi, messuna nyawa fole watakkale, pada saat itu juga memasuki alam barzah. Jadi, aja tasappa makkeda alam barzah te monro. Eko sekitar ta he. Eko sekitar ta engka angin, ada udara namanya hawa. Tapi apakah kita lihat? Ndak. Apakah kita rasa? Ya kita rasa tapi ndak lihat. Seperti begitu alam barzah, orang mati kita melihat kita, tapi kita tidak melihat dia. Dia tidak bisa kembali lagi di sini. Kenapa? De' na gaga jena kan? Idi, narekko melo kita masiruntuk ro mate ki. Pasti itu siruntuki. Pasti siruntuki. Ini keyakinan kita itu harus. Ya. Jadi, dalam riwayat, natini masuk di alam barzah itu siapa? Malaikat Mungkar Nakir. Di jalan perjalanan itu natanini, "Man rabbuka?" Iga puammu? Ma kiblatuka, ma imamuka, man ikhwanuka, niga silessuremmu. Ya. Kemudian nafatudanni koro seddi kadera. Nasaleni Mungkar Nakir. Nafatudanni koro. Nappa takkapponi, narekko makkunrai takkapponi, makkunrai makakanja bentukna mawangi, ya. Makkeda malaika, makkeda iyero idi, kan idi, hakikanna idi yasengnge jiwa tamaki ku alam barzah sibawa nyawata. Makkeda iyero supiri yarega idi, ya. Idi kai de to mate idi, lette onroki kan? Yang dikubur itu adalah badan kita, jasad kita. Tapi hakikinna idi de to mate, lette onroki di mana alam barzah. Ipatudani ku kadera Mungkar Nakir. Nappa engka na to maka cantik, maka wangi, takkappo ku idi makkunrai, mabettu makkunrai. Makkeda iyero idi, napada nyawata, "Eh, nyawaku, tanai niga iyero?" Makkeda, "Niga idi?" Manaka wangi, ya. Manaka cantik. Makkeda, "Iyana puasamu, iyana cindolo'mu kono malangi, iyana banda-bandamu, iyana sidekkamu, iyana werekkada madecemmu, mabbantu mappakkoe. Melo kalayaniki, loki ga matinro, waliki angkaluga." Ku anu maja, takkappo to maja, makebbong, maka naseng niga idi, naseng iyana ada-ada majamu, iyana bellemu, iyana kuttummu. Nah. Iya. Jadi, ko madecengki matinro, loki matinro, leki angkalu, matinro ki. Matinro ni, apa napotokko ki Puang Allah Taala? Makanya ni ro to matinro to makessing amala'na, "Man ba'asana min marqadina haza." Wih, niga patokko ki pole tinrota je? Ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. Ini surah Yasin. Oh, iyena esso narampengki Puang Allah Taala. Iyatona essoe najancingki surona Puang Allah Taala. Kuttokkoki matu. Jadi sininna umma selleng malebbi. Apa kunero perjalananta? Matu kemudian napatokkoni Puang Allah Taala, digiring kita ke mana? Tegi mau ripatokkong? Ko matu lino. Cuma iya wettu matu tanyana lino bentukna. Masa koki lino mate, nappa koki ulengnge lo tokkong? Ya kan? Ini perlu. Ini kajian agama itu. Agama ad-dinu aqlun, yero agamae akkaleng. Narekko engka ajaranna agamae de tama akkaleng, akkaletta depa narapi. Ini penting. Makanya iyatu ku jokkaki mangantara to mate, malaki itu tana tellu, dirempei pertama. Lemparan pertama itu filosofinya. Makkeda, pole ko ka tana yebbu. Lemparan kedua, ko ka tana matu muttama. Lemparan ketiga, ko tokka pole tanai fatokkong. Iyaro ibaca dosa ta kerempe-rempe de bisa makkeda aga maddempe toi, degaga nisseng. Iyaro do, eh Puang, pole ko ka tana yebbu. Lemparan kedua, eh Puang, ko ka tana matu ipatama, ilemme. Eh Puang, yang ketiga, ko ka tana matu ipatokkong. Pole ko ka tana matu ipatokkong. Iyaro maknana ipalempa. Supaya apa? Sadarki. Sadarki. Eko de tu sadar makkeda meloki mate, ai, iponi melo ipou, ipigoni melo ipigau, nasaba de kesadaratta makkeda meloki mate. Samanna melo tu mannennungeng. Iya. Sininna umma sallam lebih yang terakhir. Jadi hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iza mata banu Adama inqata amaluhu illa min salasin." Mappettuni amala'na to mate kecuali tellu. Ero to mate ta mappettu amala'na. Dena gaga dena pigau, tapi engka tellu dena pettu. Yang pertama sedekatun jariyah. Pura massidekka seddi dos keramik, nella-nella tu ku masigi. Terima teru appalanna. Ya, matane kalukuki, nala kalukunna tauwe. Ya, napaga mappabbotting, napaga mappakkulawi. Terima teru. Yarega nala tauwe batanna, mebbu bola, pake massempajang ero bola, itu terima matteru. Mebbu jembatang, mebbu aga. Sedekatun jariyah. Ya. Yang kedua, amalun shalihu yad'ulah. Punnaki wija-wija, tapi makkeda ko ni ko digaga ana'ta. Itu bali bola wija-wija matu sebenarnya, ipareke itu bali bola supaya lo doangki. Ipareke ero paggalutta, ipareke ero pabbalutta, ipareke ero anak angkatta, silessuretta supaya maga nengngerakki. Nah, iyaro yaseng waladun shalihu yad'ulah. Punnaiki anak simata melo doangki. Ya. Jadi, makanya siapapun itu kita harus memperbaiki, ipakessingi werekkadata. Pada tak rupa tu ada, aja ipejari atinna tauwe. Ya. Au ilmu yuntafa'u bihi. Paddissengeng makkeguna. Jadi apa kurang paddissengetta, macaki mabbeppa. Tapagguru mabbeppa tauwe. Supaya magi macam mabbeppa tauwe massappa di gara-gara idi kan engka appalanna iterima matteru. Ya. Jadi makkeda bawang pagguru mappangaji de. Mau ipagguru tauwe mabbeppa na macca, ipagguru tauwe mattana na macca, ipagguru tauwe massupir oto na macca. Gara-gara idi kemudian pegau deceng tu iterima. Au ilmu yuntafa'u bihi. Jadi bangsana ro to mateta aga natajeng perlu dua. Makanya itu ku massempajang Jumat tauwe. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Aro. Ifo taddampengi dosana sellengnge, oroane makkunrai. To mateppe'e, oroane makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Engka gitu yarga mate. Di sininna umma selleng malebbi pedangkere masir Allah Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan. Jadi lette onroku itu mate aja kami tau mate. Riolo namuka sorona yali rettu salo. Bocona degaga lo male mito mane tego lo kata mate. Degaga lo male ro bocona aganna. Iya. Iya. Jadi, yasengnge amatengeng lotte onrong. Cuma yang menjadi masalah, ku degaga doko-doko itiwi. Degaga doko-doko itiwi. Ennenni pulona tau murtama ko misalnya. Ajana to mappikkiri bangun si bola. De magaga mabang bola ki, neke tengara matu melo na meganni je. Meganni pole we daripada jokka iye. Kunnanni pulona tau murta. Apa ya, mau pola ada ku masana aro pulona tau. Naliwani aro pulona tau, sero pulona tau ya. Namuttoki, biasa to de isseng ore, de isseng alowe. Jambang ale, ya kan? Ya. Jadi, amatengeng lette onrong. Tapassede memang ni bokotta melo lette onrong. Ya. Aga bokonna? Amala-amala madeceng, werekkada madeceng, nasedde je gani sumbang. Yang penting aja na mega nenna. Ya. Yang penting aja mega nenna. Dukung ya anu madecengnge. Jadi hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyaro to mateta aga natajeng perlu dua. Ya, wedding ga sidekkang, wedding. Tasidekkangi, iniakangi. Engka sokko. Engka sokko, baca-baca. Itu ogi manyameng. Tidak ada bangsa seperti Indonesia. Makanya 2021 itu Indonesia dinobatkan sebagai negara dermawan di seluruh dunia. Negara toma kacua seluruh lino. De nagatto kacua Indonesia seluruh lino. Nakala Saudi, nakala. Iya, nakala. Kuro malangi magappo pisang ijo kulkas tadi aberangi. Jadi taberangi, taberangi. Nanre to mabbarakka. Taniakangi, kai pisang ijoku dua. Untuk tomatoakku kasi ro mate. Nah, bacanganni Fatihah. Jadi, iya tu idi Ogi, memang toriolo, memang ulamata mappakoro. Me tudang penni matu tauwe bottingnge, mabbersanji toi. Mabbaca-baca. Nah, iyaro baca-baca anrena, tawanto mabbaca-baca, sibawa tu tudangi koro. Aga lettu to mate. Baca Fatihah. Mangka bale engka dufa. Iya dufa napoji malaikae. Aga napoji Nabitta? Wangi-wangian, sempajang. Napoji linrungi makkunrai Nabitta. Napoji wangi-wangiangnge Nabitta sibawa malaikae. Jadi mattunu pelleki maddeppe malaikae. Engka tono sokko kutu maddeppe toni tu beli bola. Udah sokko de na maddeppe beli bola. Baca Fatihah ta lettu iko to mate. Lettu iko to mate. Eko carang yolli bali bola supaya mega to mabbaca doang. Eko mega mabbaca doang, mega to makkiri Fatihah ko tomatoatta. Jadi aja na calaleta bana sokko de na kan, de mulai pabure apalagi maconi sokko sibang calalena. Jadi pertahankanlah budaya-budaya tradisi yang di tomatoa-tomatoatta. Deceng maneng, deceng. Ya. Jadi, kude tulle me, asenna ya nasa ya de ulle melo doa ladde, sidekkangenni tomatoatta. Sidekkangengi tellu doang huruf. Iko tapassalama indo, ko tapassalama aku ri laleng kuburu. Ri alam barzah, tadampengi dosana. Esso-esso ipegau ero, matani addampeng Puang Allah Ta'ala. Pada matu tu idiku, gottaki pau, de nalo maddenna, gottangi esso-esso maddenna tu. Apa ku elo-elo Puang Allah Ta'ala, maka Puang Allah Ta'ala terima ni. Esso-esso mana tu melo. Jadi Puang Allah Ta'ala juga itu tahu kondisi kita. Eko de elo de to, nariki Puang Allah Ta'ala. Jadi naseng tu Puang Allah Ta'ala udah nelo to sombong. Ya. To sombong. Makanya tu riolo, sebelum jokaki sompe, Puang, yaro kampong, yaro ku melo ka joka misalnya Papua. Dikasih seku perlu digatau. Ya, tekegi di punya kekuatan. Tasappar ka onrong makessing ko. Ya. Ukamali bola siko bawa diku. Naike narekko idi Puang mampu pasti dapat kan. Naike ko de elo Puang Allah Ta'ala de to nabantu ko. Puang Allah Ta'ala iku pada matu to anak-anak. Bisa matu, oh, anakku magessing to kasi. Manu mapparapa kulo jokka maga-maga ibandingkan matu to. Makko matu to Puang Allah Ta'ala. Magello to takku mapparapa tuttu. Lo jokka, Puang, lo ka jokka passalama, ka lettu si alhamdulillah lettu na Puangnge. Aro. Engka to anak, iya fotu nelo makkule ka kiri ka di. Iya fotu mattelepon melo sidi. Eko anak lettuni ma, ditahe, purano pako-pako wellingengnge. Yang pakoro, mappako matu tu Puang Allah Ta'ala napoji ko tali mapparape ki. Itu mapparape. Padahal liwa ni kesulitan di. Padahal lo mello, agar Puang Allah Ta'ala lomo di anras rasa. Ya, mello-mello. Elloki ko Puang Allah Ta'ala. Aja tandalkangi kekuatatta, aja tandalkangi kekuasaatta, aja tandalkangi kekayatta, Puang Allah Ta'ala mappunna maneng ero. Kulo napateddeng tasinalona. Mappakoni ada sependengaran untuk mabbarakkai mamuare, apa namanya, mabbarakkai lo ri pada ridi maneng, wabil khusus lo ri to mabbicara. Dari kongko pale tapasala itu dari datanya dari saya, dari kongko pale magessing kalinga maka itu datanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, semoga ada manfaatnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.